أمهاتنا وإلى أجدادنا وإلى جداتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والغنى والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Dan ada sidin lagi, وقال المؤلف رحمه الله, dan hanya saja hijab atau terdinding daripada dirimu, maka apabila telah engkau putuskan segala medan atau areal atau daerah medan daripada dirimu, dan telah engkau runtuhkan segala adat tabiat dari medan dirimu tadi, niscaya, niscaya nyala pelita daripada mata hatimu diberi oleh Allah dengan nurul yakin yang menyarakakan, yang mencari segala dinding itu tadi. Maka engkau tilik dengan nur atau cahaya daripada Allah Ta'ala. Ikam menilik dengan nur Allah kepada Allah jua, dan tiada mendindingi akan dikau daripada sesuatu. Dan jikalau engkau kehendaki daripada tahqiq atau kenyataan atau nang sebenarnya barang nang tersebut itu, maka carikan olehmu daripadamu, maka carikan olehmu daripada dirimu, niscaya engkau pandang akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya akan ingat lawan tu Tuhan. Dengan syarat, hanya saja sidin hijab atau ikam tadinding kada kawa ingat lawan Tuhan, kecuali ikam baputus segala keakuan diri ikam. Kemarin dibicarakan daripada sifat Allah wujud. Wujud artinya ada Allah, mustahil Allah Ta'ala tiada. Dalilnya adanya alam, adanya Allah. Adanya alam, alam itu sifatnya maujud dan Allah wujud. Allah sifatnya maadaakan, alam semesta sifatnya diadaakan. Apabila jar sidin kamarian ikam masih marasa, apabila ikam di dalam hati ikam masih ingat bahwasanya ikam ini ada, bukan diadaakan, maka selama itu jua ikam tadinding, selama itu jua ikam tadinding, dan selama itu jua ikam kada kawa ingat, dan selama itu jua ikam kada kawa musyahadah lawan Tuhan, selama ikam berada di dalam hati ikam selalu merasa atau selalu ingat ikam ada, bukan diadakan. Nah, ini selama itu jua ikam kada kawa maingat lawan Tuhan. Tapi jar sidin pulang, apabila ikam kawa meruntuhakan segala adat tabiat nang ada lawan diri ikam, niscaya diberi oleh Allah Ta'ala di dalam hati ikam akan nurul yakin, yaitu cahaya keyakinan. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Selama ikam masih nang ingat di dalam hati ikam, ikam ada, bukan diadakan. Selalu ingat ikam ada, bukan nang ingat ikam diadaakan. Saitu jua ikam tadi, handak lepas dari dinding itu, handak lepas, handak kawa ingat, disuruh mencari atau marabit daripada tabiat medan dirimu tadi. Disuruh marabit adat kebiasaan tabiat dari dirimu. Artinya apa? Mun ikam dahulu lah dalam hati ikam nang baapa-apa, nang selalu ikam ingat diri ikam nang baapa-apa, maka harus ikam ubah. Selama ikam kada maubah, selama itu jua ikam tadinding tarus dan kada kawa tarus maingat tu Tuhan tadi, selama itu jua ikam kada kawa ingat. Selama itu jua kada kawa ingat. Allah bersifat jaiz. 20 Allah bersifat wajib, 20 Allah bersifat mustahil. Jumlah 40 sifat, 20 sifat wajib, 20 sifat mustahil, satu jaiz. Jaiz ini pulang terbagi kepada 10 aqaid. Jadi seluruh aqaid atau seluruh keyakinan hati lawan Allah itu jumlahnya ada 50 aqaid. Salah satu daripada Allah Ta'ala bersifat jaiz dari 10 sifat jaiz Allah. Allah bersifat jaiz cuma satu, arti jaiz itu harus. Arti harus itu mungkin, mungkin aja. Kada pasti kada, pasti kada, kada pasti kada. Salah satu daripada 10 pecahan dari satu sifat jaiz Allah. La ta'thiru anil alami tabi'uhu. La ta'sir, bisa aja Allah Ta'ala itu kada maumpati. Contoh, Allah la ta'siru anil alamina tabi'ahu. Bisa aja Tuhan maubah daripada tabiat alam. Contoh, besi sifatnya keras, besi sifatnya tajam, besi sifatnya macam-macam. Bisa aja Allah bersifat jaiz, bisa, mungkin aja Allah Ta'ala la ta'thiru anil alamina tabi'ahu. Itu sifat jaiz nang katujuh daripada pecahan sifat jaiz Allah nang satu. Allah bersifat jaiz, jaiz itu kan terbagi 10, wajib hafal. Salah satu daripada 10 yaitu nang nomor 7, la ta'thiru anil alamin tabi'ahu. Contohnya besi, besi itu sifatnya keras, tajam, melukai. Itu sifat si besi tadi. Tapi ada sifat besi keras, tajam, keras, tajam, dan lain sebagainya. Itu sifat asli besi. Tapi Allah bersifat jaiz, bisa aja besi itu menjadi keropok. Bisa aja besi nang tajam menjadi tumpul. Inilah urang batauhid. Jadi urang batauhid itu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Mereka kada takutan, ditembak kada takutan, diapai kada takutan. Ingkutan hati mereka itu lawan Allah, ingkutan hati atau ingatan hati mereka lawan Allah. Lalu mereka itu kada takutan. Alam semesta ini kada ada apa-apanya bagi mereka. Karena mereka tahu Allah bersifat wajib, Allah bersifat mustahil, dan inya yakin Allah bersifat jaiz. Bisa aja batu nang keras menjadi bantal lamah. Bisa aja nang lamah menjadi karas. Contoh, banyu sifatnya lemah. Banyu imbah ditimbai ka api menjadi karasnya. Api nang mamakan kayu dapatnya banyu ka baja api tadi. Mungkin aja kalau tak. Jadi di alam semesta ini kada ada nang pasti. Nang pasti itu cuma Allah. Selain pada alam kada nang pasti. Apabila ikam mangalih pasti, berarti ikam manuhankan selain Allah. Ujar ikam tadi kan kayaknya besi karas, Kalau tak, berarti ikam manuhankan nang memberi paras itu besi, bukan Allah. Kada. Luput ikam nyata. Makanya urang belajar tauhid ada sifat jais di situ. Jais itu mungkin aja. Mungkin aja seperti besi keras, tapi mungkin aja pulang besi menjadi lemah. Contoh Nabiullah Daud. Kalau Nabiullah Daud itu maulah senjata pakai tangan aja, kacak-kacak-kacak sidin, tempa-tempa sidin ja, jadi senjata. Nah, itu Nabiullah Daud. Nah, jadi kan di situ sifat alam, sifat kebiasaan alam atau sifat adat alam mungkin aja kada bapangaruh, nang karas tadi lamah dapat Nabi Daud. Apabila ikam dalam hati mengatakan segala sesuatu karas, besi karas, jangan melukaan kan. Ikam meluka. Ikam menuhankan karas, sifat karas dari besi. Sedangkan alam ini kadada beisi sifat. Dan alam ini kadada mambari bekas. Nang mambari bekas itu cuma satu, yaitu Allah. Jadi maka wajib tahu nang mana nang wajib, nang mana mustahil, nang mana Allah, nang mana nang jais. Jadi kada menuhankan selain pada Allah. Allah itu, ada kita kada tuh besi dituhankan. Baik, dalam hati meyakini besi itu karas, besi itu melukai. Akhirnya dasar meluka, dasar lukai kan. Ikam menuhankan melukai. Jangan ikam di dalam hati neta, di dalam hati ikamnya. Nah, segala kuasa Allah, alam semesta ini kada ada apa-apanya. Itulah keyakinan orang. Lalu orang tu di alam ini la khaufun alaihim wa lahum yahzanun itu. Ada kita kata api sifatnya membakar, sifat api, adat api membakar dan panas. Ikam dalam hati meyakini nang kaya itu belalawasan, dasar kepanasan. Kada usah ikam baapit, obat nyamuk aja kana tangan, takuji. Nah, ikam manuhankan api mempunyai sifat panas. Jangan ikam belajar ilmu tauhid. Kalau di dalam hati ikam kada ada nyata. Kada ada. Allah tu bersifat jais, mungkin aja. Mungkin aja nang karas menjadi lamah, nang panas menjadi dingin. Ini apabila orang belajar tauhid, mun orang kada belajar tauhid, lalu batuhankan selain Allah, Allah jadinya. Contoh tadi, ya tadi. Duduk di dapur, ada besi, dalam hati itu melukai, luka terima. Padahal besi itu napa ada? Makhluk. La haula wala quwwata jua. Ikam banar manuhankan, lalu inya jadi Tuhan. Asalnya inya kada malukai, ujar ikam malukai, lalu jadi kun fayakun, jadi luka ikam. Lalu ikam baiktikad bahwasanya lading maluka. Nah, lalu ikam mamadahkan nang malukai lading bukan Allah. Lalu balalawasan lading itu sifatnya maluka, malukai tarus ai ikam manuhankan kaitu dalam hati ikam. Kada ikam mamadahkan Allah kuasa, kada ikam tak. Makanya apabila belajar tauhid, tauhid, maka diapa, diamalkan minta. Sifat jais sebagai Allah, la ta'thiru anil alamina tabi'u. Itu nang tujuh. Nang nomor tujuh dari sifat jais, pecahan daripada jais 10. 10 sifat jais Allah, nang nomor tujuh, la ta'thiru anil alamina tabi'uhu. Au la ta'thiruna anil alamina darran au naf'an. Ada jua belum kena bahwasanya mungkin aja segala sesuatu itu bisa memberi manfaat. Contoh racun, racun itu bisa aja memberi manfaat. Bisa aja memberi manfaat, mungkin nah. Amun ikam balalawasan sudah mamadahakan kalau racun mambunuh, berarti ikam manuhankan racun bisa mamati. Jadi, sedangkan racun itu jatuhnya dari alam semesta, artinya dari makhluk, bukan dari Allah. Allah mungkin aja Allah maubah, Allah bersifat jais, jais ini mungkin atau bisa aja, bisa aja, hanya kada wajib. Kada wajib racun membunuh, kada wajib lading melukai, kada wajib api memakan. Ada kita kada lalawasan lading melukai, luka tarus. Berarti kan anu yakin Lading nang melukai bukan Allah nang memberi mudarat. Itu dalam artinya. Jaisnya Allah. Lalu di sini, nah, kaya itu jua tadi, ikam selama masih berada di dalam hati ikam, selalu ingat bahwasanya nang baapa-apa atau ikam nang ada ini bukan nang diadakan ikam nih. Saitu jua ikam kada mau ingat lawan Tuhan. Tuhan itu kada mau tajual amun ikam marasa ada. Apabila ikam marasa ada atau ikam di dalam hati ikam ingat dalam hati ikam ada, saitu jua ikam kada ingat lawan tu, hilang kaingatan lawan Tuhan. Tuhan itu kada mau tajual. Amun ikam ingat ikam ada, berarti ikam menjadi Tuhan. Ini andakan urang dalam hati. Sudah tahu Allah bersifat nang wajib, nang kan wajib nih. Nang wajib-wajib bagi Allah 20, jangan diambil. Nang mamustahilannya lalawanan dari sifat Allah itu ampun kita, kada apa-apa kita ngakui Tuhan nang berkata-kata aku nang bisu, kada apa-apa. Tapi nyatanya aku kawa berkata-kata, dalam hati pulang dibantu oleh Allah nang bersifat kalam itu. Allah nang membantu aku, bukan aku nang kawa bapander. Makanya kalimatnya tu beda antara sifat ma'ani dengan sifat ma'nawiyah, beda. Kalau sifat ma'ani artinya apabila kodrat sampai kalam, beda. Kodrat sifat ma'ani artinya Allah kuasa. Kalau ma'ani Allah yang kuat, yang terkuat, yang. Makanya belajar tauhid itu kada kawa sakali jua. Paling uyuh banar, makan tahunan, mah handak yakin tah. Mun sekadar nang mangatahui haja, sakali cukup, tapi wajib hafal. Wujud qidam baqa wajib hafal, nang dari dalilnya apanya nyata. Supaya apa? Supaya ingat lawan bulik. Kita ni bulikan, kaya nang balawasannya di dunia ni. Bulik, talawas bulik pada nang bagana di sini di dunia ni, nang lawas 60, 63, 70 tu, 70, 80 tu bonus banar. Sisanya bulik. Bulikan, apabila bulikan di sana, tahulah ka mana manuju. Apabila wayah ini kada tahu tujuan, di sana pulang. Sama nang kaya ikam handak ka Pasar Anyar, mun kada tahu jurusan taksinya, tanaik ka mana? Apakah Gambut, Tapulu Sungai, jauh banar. Mana aja, asal buat, tapi kada tahu. Makanya ini nambah. Baik, bubuhan ini tuha-tuhaan sudah, lagi encik. Encik ni anu pang bawahnya. Jadi ke atas hibak tu, ubat kada encik, rastung. Rastung pamanis, nah, pang langsung rastung pamanis, nah, hibak pulang, kadada lagi putihnya. Hirangnya aja lagi nang tatinggal. Artinya apa? Artinya kadada lagi hirangnya. Ini bahasanya babalik, dibalik-balik aja bahasa. Jadi, jar sidin ikam kaya itu aja. Selama ikam di dalam hati ikam, ikam nang ada, nang ingat diri ikam, saitu jua ikam kada ingat lawan Tuhan. Apalagi kada ingat lalu lawan diri saurang kada ingat, lawan Tuhan kada ingat, arti lawan Tuhan ini lawan bantuan Tuhan. Saitu jua ikam kada ingat. Selama ikam di dalam hati tadi tu ingat lawan diri ikam ada, saitu jua ikam kada ingat lawan Tuhan. Dan apabila selama itu ikam maingat akan tabiat diri ikam, contoh, ujar ikam, aku ngaranku Taufik Rahman. Ujar ikam, nah, karena ikam rancak bacaramin, dikarenakan rancak bacaramin, lalu ikam tu apabila baapa-apa, bajalan, baduduk, badiri, bapander, lalu ingat dalam hati ikam, aku ini Taufikur Rahman, anu, urangnya kurus-kurus. Ikam rancak bacaramin, jadi ikam malihat bentuk zahir diri ikam, lalu dalam hati, nah, itu nang ikam ingat tadi. Artinya nang bapandernya, nang bamakan, nang baibadah, tapi kurangan, nang awak nang kurus ini, ini. Nah, selama itu tuh tabiat ikam lah. Nah, tabiat diri ikam, nah, tabiat itu bentuk diri ikam, kaakuan ikam. Contoh, kaya ikam kabiasaan batukang. Nah, apabila batukang, kawa manggawi rumah, nah, tu gawian kota, tabiat ngarannya, incek mata umpan. Kalau rami orang, anu, payu ayam urang, ya incek, takurihing. Jadi payu tu tahu lah, aku nang matar umpan, nah, kaakuan lah, gawiannya tukang atar umpan. Salama itu ikam ada, ini sidin, salama itu jua ikam kada kawa maingat Tuhan. Arti maingat Tuhan ini kan kamarin kisahnya tentang kekasih hati. Kekasih hati. Masalah kekasih hati aja lawan panjang mana. Nah, artinya menjelaskan nang arti kekasih sebenarnya. Kekasih sebenarnya ini, jar si pengarang kitab, kan kemarin orangnya kada jauh lawan kita. Orangnya 24 jam membantu kita terus. Ikamnya banar ai kada ingat, ikamnya banar ai kada sadar. Sanonohan sadar, parasa atau ingatan hati seorang tarus nang baapa-apa, atau tabiat seorang tarus nang baapa-apa. Contoh, ikam kabisaan tadi maantar umpan, jadi jenceng. Jadi ayam tu jadi ampun urang tu, panen ayam tu karena aku tu maantari umpan, aku encek nang awak kurus karingnya. Encek rancak bacaramin, bacaramin atau rancak mandi. Pada waktu mandi, basabun ka sebagian awak, lalu diitihi sebagian, oh, ini pang encek ngarannya. Nah, itu kan tabiat ikam. Selama itu ada, selama itu jua ikam kada kawa ingat lawan Tuhan. Apabila ikam kada kawa ingat lawan Tuhan di dunia ini, mati kena kaya itu jua. Apabila kada tahu tujuan, kada tahu arah. Apabila kada tahu arah, di penjara urang. Penjara lah. Penjara. Kan pacangan hayabangan baik tangkapi urang. Bah mati tadi, hayabangan. Kada tahu manuju ke mana, manuju ke mana, kada tahu. Ya, nang tangkapi urang, ya, nang roh-roh itu di penjara. Di penjara, kenapa jadi di penjara? Inya lagi hidup. Lagi hidup kada tahu jua. Lagi hidup lupa jua. Lalu di penjara urang. Tergantung kalau urang gaya nyindir kita. Mana nang lagi motor. Apabila kada dikirimi, apabila kada dikirimi urang bakurus, beda mun ikam lagi hidup. Lagi hidupnya kan kaya itu jua kita nih. Patokannya lagi hidup. Imbah sudah mati tuh, nang dibawa dua aja. Ada kalanya amal baik, ada kalanya amal jahat. Nang manggawi itu siapa? Kita jua. Maulah urang di dunia nang manggawi kita nang manarima, kada mau. Itu jua tuh. Sedangkan di sini kenapa ikam bungulnya kaya itu nah. Sedangkan kekasih nang sebenarnya lawan diri ikam, kanapa kada ikam ingatakan, ujar si pengarang kitab ini. Kekasih hati nang sebenarnya, kanapa kada ikam ingat di situ? Sedangkan kekasih nang sebenarnya itu nang menolongi ikam, nang mengadakan diri ikam, kada jauh lawan ikam. Kanapa kada kekasih hati ini nang ikam ingat? Kanapa jadi ikam maingat nang lain? Sedangkan nang lain nang ikam ingat itu lain kekasih hati nang sebenarnya. Kaya duit, bini, itu pahadangan aja. Duit pahadangan ada, apabila habis dia bukah. Bini pahadangan sejodoh ada, bila kada jodoh bukah. Ya lah, bakawan pahadangan baduit, kada baduit bukah. Ya kada. Kaya nah, kadada nang kekalnya bakawannya, kadada nang kekalnya kekasih itu pun kadada nang kekalnya. Nang kekal, nang kekasih nang sebenarnya ini kenapa lawan kekasih nang sebenarnya kenapa kada diingatakan? Sedangkan kekasih nang kada pasti, nang kada selamanya, ini nang dikuati dalam ingatan hati, dalam hati nah. Mun Tuhan, kalau Tuhan tu kekasih tu, mun nyawa baisi, mun nyawa kekasih Tuhan, mun kekasih nyawa selain pada Tuhan, kada tahu nda. Kalau kekasih nang Tuhan ini, kasih hati nang sebenarnya, nang sejatinya adalah Tuhan. Tuhan ini kada jauh lawan kita, selalu menolongi 24 jam, bawaktu kada, bertempat kada, kamana ikam, situ sidin ada. Ikam kan ka jamban ada, sidin bantu. Ikam dua bini ikam, ada nang bantu lah? Anak ikam pang ada. Guring dibantu Tuhan. Kanapa kada kakasih nang membantu ikam, nang kasih sayang 24 jam ini, nang kada diingatan, nang kada diingat dalam hati? Ikam mangantuk dikantukakan, ujar Tuhan ni sadang dikantukakan sudah matanya, apabila kada guring, anu, sakit masen, rusak masen. Tahu Tuhan nah, kan Tuhan nah kasih sayang, dikantukakan Tuhan, diguringakan Tuhan, dirabahkan Tuhan, napa ada lagi? Nang nyata kakasih 24 jam, nonton TV ditontonakan, handak makan dikipasi Tuhan, kahandak handak makan. Dikipasi Tuhan pang dalam hati, dilaparakan, timbul rasa lapar. Itu kakasih tu, 24 jam ada mamisai nyawa, ka WC dijalanakan, beol dibeolakan, guring diguringakan, mangantuk dikantukakan, maka kada diingatakan kita. Padahal nang itu jua nang jalan nyawa kena bulik, dan nyawa manuju ka situ jua. Tapi apabila nyawa di sini kada tahu, nang itu nang dituju, nang lagi hidup nana, nah, saitu jua kena roh nyawa dikurung oleh Allah. Allah, jangan terpenjara. Bah mati takurung. Lalu karena setiap hari Kamis sore, malam Jumat sampai Sabtu hanya dibebasakan. Malam Jumat dibebas. Kalau urang hanyar mati, urang hanyar mati, dari setahun sudah maul, dikurung. Tapi setiap malam Jumat dilapas. Jadi inya manuju ke rumahnya masing-masing. Kalau nang sudah lawas, kada dilapas lagi, dikurung balalawasan sampai kiamat, tagantung kaluarganya aja lagi, nang mangirimi kah, mangirimi Yasin kah, mangirimi Fatihah no kah, Yasin, Yasin baikung kah dikirimi kada apa. Nah, tergantung keluarganya aja, atau duitnya aja dimakan keluarganya, nah, terserah aja lagi. Nang mati napa ada lagi nang mungut tiwas. Lalu enak, mamungutnya anakku, aku bahari mencari uyuh banar, mencariakan kasedinya supaya diwaris, supaya aku matinya ada nang digawinya. Nah, kalinya mamati, jangannya mangirimi. Nah, seorang ni lagi hidup kada pinandu lawan kakasih kada pinandu, jalan manuju kakasih kada pinandu. An sudah mabuk-mabuk lawan dunia, bahar lawan anak pulang, soalnya anak kenapa ada? Urang penjara nah. Sore Kamis, lapas urang pada kubur, asa sinya mendatangi keluarga, rumah keluarga, rumah anak, itihi, rumah sorang nang bahari lagi hidup, itihi, bini kada mangirimi, kada bajasin nonton sinetron, itihi anak pulang, main HP, itihi cucu, TikTok, itihi buyut, Facebook. Uma ai nang datang ini. Oh, makanya datangnya sudah bawa bakul. Pacangan banyak, pacangan nang dibawa bulik sekali itu sebuting-buting kada ada. Singgah ka masjid. Kalau pina ada urang babagi doa, sakalinya pulang kada ada jua urang nang batahlil ini di masjid-masjid, taungut am. Jangan ada nang batahlil, ada nang badoa yang lah. Hanya sampaikanlah pahala tahlil, sampaikanlah pahala baca Yasin, sampaikanlah baca tahmid, sampaikanlah pahala urang baca maulid, sampaikanlah pahala urang baca ini, urang basadakah kepada seluruh arwah kurakis. Hah? Nang diharap tuh urang nang kasan seluruh urang is, ya kadada jua. Kanapa jadi kadada? Nang kada nang bauruhannya. Kan di masjid kadada jua malam Jumat nang ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minat, jami'il mu'minin wal mu'minat. Diharap lagi sakali di masjid langgar kadada jua, kaumnya asik no. Asik, kaumnya asik jua di baimaman kira di Yasin. Apa itu apa? Yang tetap aja kena pikir mana la ilaha illallah mana apa? Tiba paman. La ilaha illallah. Tapi nang mati-mati napa ada lagi maungut, nah, maungut. Kurang asik bulikan imbah mandatangi kaluarga, hibak bakul saurang, barat maangkat bakul, isnya kadada. Seminggu lapas. Bah, minggu dudi pulang dilapas, Jumat dudi pulang dilapas. Semingguan tu bila kadada nang bakul, semingguan pang balapar, siapa nang menolong? Kalau di dunia ni lapar masih kawa, tukang ka warung, kadada jua duit di warung, bawa KTP, tinggal KTP jaminan, ada aja lapar. Mun di situ lapar mana buka? Ada. Ini apabila urang nang lagi hidup kadada mengingat kekasih nang sebenarnya nanti. Urang gunanya belajar tauhid itu supaya maesaakan Allah, bukan maesaakan selain pada Allah. Ada kita ini bisi Tuhan banyak banar. Kita ini bisi Tuhan di dalam hati sing banyakan. Siapa Tuhan ikam? Allah, satu. Lading malukai lah, iih, Tuhan jua ngarannya. Batu tu sifatnya karas lah, iih, Tuhan jua, tiga sudah Tuhan. Coba urang belajar tauhid. Allah bersifat wajib, Allah bersifat mustahil, Allah bersifat jaiz. Itu hanyar belajar, belum amalakan aja. Ada gampang lo, ada gampang. Nah, itu urang nang belajar maingat kekasih. Selama itu jua dan segala adat tabiat. Nah, adat tabiat tu ya tadi memandang diri, anu ingat lawan diri sorang. Contoh ikam tadi karancakan mandi atau karancakan bacaramin, lalu pinandu jasad ikam dari ujung batis dan ujung rambut. Lalu ikam ni bagawi, umpama kaya Jodek, gawian tukang. Nah, adat tabiatnya atau ada bisi kabisaan jadi tukang. Tuntung rumah urang sebijian, amun Opek maitihi takurihing rumah tuh. Kanapa? Karena melihat rumah nang tuntung tadi kaingatan lawan ingat di dalam hati akan tabiat Opek. Hanya tabayang Opek nang kurus nang manggawi rumah itu tah. Tadi nang tabiat karena selama itu jua, selama itu jua ikam kada kawa ingat lawan Allah. Selama itu jua ikam kada kawa ingat lawan kakasih hati nang sebenarnya. Selama itu jua ikam kada dibari oleh Allah akan cahaya ya, yakin. Nah, makanya wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud itu artinya berbuat taatlah lawan Allah. Ingat-ingatlah Allah sampai Allah memberikan lawan ikam di dalam, sampai-sampai Allah memberikan ke dalam hati ikam akan keyakin. Nah, handak yakin itu satu, tiga, satu ilmunya apa, yang kedua diamalkan. Berapa tahu sifat wajib berapa itu baca. Bujur artinya ini, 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 artinya ada Allah, aku ini, alam semesta diadakan, dalilnya ini. Nah, diamalkan itu setahunan, aku ini diadakan. Kudus, pulang. Setahun mengamalkan 20 sifat, 20 tahun, hanyar mati. Arti mati itu apa? Mati di dalam ingatan hati lawan kekasih, bukan mati nang kita. Apabila ikam mati dalam kekasih, itu dikatakan mati sebelum mati. Lagi hidup aja mati inya. Arti matinya ini mati pada kekasih. Ada kita mati lawan alam semesta. Lalu pada waktu mati nang sebenarnya, lalu malaikat itu seolah-olah bakakarasan mencabut penyawaan kita. Baingatan kita kadada lawan kekasih lagi hidup nih. Ingatannya selain pada Allah, duit, nang rame-rame, nang nyaman-nyaman, diri seorang nang diingat nang baapa-apa. Ini akhirnya pada waktu handak mati ini, siap, apa, manusia itu pasti kada hakon indah mati. Sifat manusia tuh indah mati. Lalu bapisah lawan harta, pasti sifat manusia kada mau. Bapisah lawan anak bini, pasti kada mau. Bapisah lawan manusia, pasti kada mau. Kenapa ini kaitu? Karena hatinya ini, hatinya tapangaruh selain pada Allah. Coba hatinya ini tapangaruh lawan kekasih, kada urusan. Ujar inya, aku ada di dunia diadakan oleh Allah. Nang ngaran diadakan suatu saat ditiadakan, terserah sidin ai. Allah bersifat hayat, hidup. Aku bersifat mati. Allah nang mahidupakan lawan aku, Allah jua nang mamatiakan. Urusan Tuhan itu. Ada seorang mati indah banar. Padahal hari-hari kakawanan ini matian sudah. Si anu, si anu rabah sudah, si anu bendera hijau, si anu bendera putih. Ini ampih bendera hijau. Di itu bendera putih pulang ini anu, apa, perkumpulan, apa tuh, perukunan, kerukunan kata. Nang kerukunan kematian ini benderanya putih, artinya menyarah sudah. Allahu Akbar. Berubah kalau dahulu hijau, dasar bujur pang amun hijau ini memberi takutan, merinding. Nah, amunnya ada bendera ini hijau, merinding. Nah, hijau ini menakutkan, kalau putih itu menyarah sudah. Allahu Akbar. Padahal mun ikam belajar tauhid bujur, kawa ikam maingat, hafal, kada ada nang apa lagi nang ikam takutakan tu kadada. La khaufun alaihim wa la yahzanun. Allah bersifat wujud. Allah nang ada dan Allah mengadakan ikam. Nang ngaran diadakan ikam, pasti ikam tu tahu suatu saat ikam ditiada, asal ada dihilangakan, ditiadakan pulang. Napa ikam takutanan? Nang kada tauhid ini nang takutan. Lalu kada tahu lawan kekasih hati, siapa kekasih hati nang sebenarnya? Allah bersifat kudus, sedia. Wujud, qidam, Allah bersifat qidam, sedia, sedia tarus sidin wal awal akhir, dia jua nang awal, dia jua Tuhan nang terkemudian. Ada seorang, ada awal, ada akhir. Awalku hidup, diadakan hidup, dihidupkan Allah, karena akhir hidupku dimatiakan oleh Allah. Apa nang dikutanakan lagi? Ya kada, kada tahu lawan Tuhan, lalu indah mana mati. Indah tapisah lawan duit, indah tapisah lawan pangkat, indah tapisah lawan harta, indah tapisah lawan anak bini. Ikam aja ada dengan sendiri, diadakan dengan sendirinya, diadakan dengan sendiri oleh Allah, kada ada ikam tuh diadakan sekali 10 adalah, adalah sekali 10, dan tidak lahir ke dunia sorangan, bulik sorangan. Nah, Qidam baqa, Allah nang kakal, ikam baharu dari tiada menjadi ada, dari ada jadi bayi, dari bayi jadi dewasa, dewasa menjadi tuha, tuha menjadi mati pulang. Tuhan baqa. Nah, apabila sudah tahu nang kaitu, kada takutan. Kada, aku ini buhannya aja kaya 10 tahun nang lewat. Hah? Mahayal. Mahayal nang sudah lewat, jakanya aku 10 tahun semalam, tenagaku ni kuat kaya. Sudah tahu, ikam ni baharu. Dikarenakan masih baharu ini, masalah, makanya disuruh masalah akhirat itu dinomorsatukan dulu. Tampulu sehat, tampulu ini, tampulu ini, kaya ini kan kada kawa lagi. Igtanim khamsan qabla khamsin. Nah, itu. Allah bersifat baqa, Allah bersifat mukhalafah, kada berubah-ubah, kada nang manyamai daripada sesuatu. Mun seorang ada sesamaannya, paling kurang kuitan so. Nah, ada sesamaannya seorang. Ya, Ta'ala binafsi, Allah berdiri, berdiri dengan sendirinya dalam hati itu, nah, seorang berdiri didiriakan oleh Allah, dibantu oleh Allah. Nah, nang ngaran mun nyawa merasa dibantu, kada takutan. Nang ngaran dibantu tu, hari ini badiri, hari ini didudukakan, isuk kada lagi badiri. Gabah anu malawasan urang jua pun gawe. Nang ngaran urang ampun gawe, tasarah urang. Nyawa mahamuk-hamuk, jangan mati aku, jangan mati aku, jangan mati aku, aku handak sehat aja, aku handak baduit aja. Kada kawa. Nyawa tu wayang aja. Dalang jua nah iya. Makanya disayangi si dayang, si dalang itu. Jangan si dalang ini dijauhi. Dalang ini sing parakan pada nyawa. Bako mukhalafatul hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsi wahdaniyah, Allah tu satu, esa, esa pada af'alnya, esa pada namanya, esa pada sifatnya, esa pada zatnya. Nah, kadanya nang seorang pang nang, kanapa sudah tahu Allah satu, mempunyai sifat, mempunyai kelakuan, kanapa dalam hati nyawa marasa bisi kalaku? Nah, hati nyawa pulang luput di situ. Kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, belum lagi kena ini, belum lagi ini. Nang melihat Allah Ta'ala, nang kuasa Allah Ta'ala, nang mengkehendak Allah Ta'ala. Ikam ini sekadar dibantu, dibantu dengan sifat kodrat, kawa baduduk, kawa badiri. Bukan ikam nang baduduk dan bukan ikam nang badiri. Bukan sifat ikam nang baduduk, bukan sifat ikam badiri. Ada seorang kadang dalam hati, nang baduduk nih, nah, si Opek, Opek nang kurus kah? Baik. Ikam mambeda lawan tabiat ikam nah hari-hari nah, ikam bacaramin, nah, ikam bacaramin kalau pinandu kalau muha ikam melihat awak ikam kurus apa, jika nang baduduk nang badiri ini si Opek kurusnya nah. Sudah tahu Allah bersifat kudrat, kadada ingat dalam hati ikam baduduk, itu karena Allah membantu dengan sifat kuasa. Didudukakan urang, didiriakan urang, diabahakan urang. Kawa lah ikam manolak? Kada usah nang kaya ini nah. Ikam sakit parut, kawa lah ikam manolak? Kada kawa. Imbah sakit parut pulang ka WC, kawa lah ikam manahan? Manahani, nah, kada, supaya ka WC kawa lah. Nah, itu aja. Atau ikam ada ikam mangantuk, kawa lah manahani lah? Kada kawa. Nah, di mana haratnya ikam? Kanapa jadi ikam maingat? Kanapa ikam di dalam hati maingat nang baapa-apa ikam? Nyata ikam dibantu, ya, iya, seorang marasa seorang ikam nang baapa. Pabila yang ingatnya kawa. Kodrat, iradat, hayat, sama, basar. Allah bersifat hidup, ikam dibantu dengan kawa bahinak. Naik dinaikakan oleh Allah, turun diturunakan, napas masih kada bayar. Kan sampai bahinak ini dibantu oleh kekasih. Kanapa si kekasih ini nang kada diingat dalam hati? Kanapa nang nyawa ingat duit, bini, gawian, atau diri seorang nang baapa apa? Sama, kawa mandangar, bukannya seorang nang mandangar, seorang tu tuli, nang mandangar tu dalam hati cuma satu, yaitu Allah. Seorang kawa mandangar karena dibantu oleh Allah nang Maha Mandangar, bukan seorang nang mandangar, cuma sekadar dibantu. Handak badadangar, ingatakan, nang badadangar ni adalah bantuan Allah, bukan aku nang kawa mandangar ni, tapi nang kawa mandangar ini bantuan Allah, bukan aku nang mandangar, bukan aku nang awak kurus nang ini, kada. Apabila ikam maingat nang mandangar ni, nang ngarannya si anu ni nah, aku nang ngarannya ini, awakku nang kaya ini, nang mandangar tu, nah ini, nah itu ngarannya tadinding, itu ngarannya apa, tabiat, adat tabiat di diri nang ikam ingat, diri ikam aja nang. Sedangkan luput banar nanti kan. Basar, Allah malihat, ikam malihat, ikam kawa malihat itu dibantu. Ingatakan dalam hati, kawa balilihat itu dibantu. Bantuan Allah. Bukan ikam nang malihat. Amun ikam nang malihat, berarti ikam jadi Tuhan ikam. Mana wajib malihat cuma Allah. Nang basifat basar cuma Allah. Ikam ada basifat basar lah? Dalam sifat 20, adakah Opek nang malihat lah? Kadada. Mun ikam nang malihat, berarti ikam nang jadi Tuhan. Nah, makanya kita ni kada babanyakan bisi Tuhan dalam hati nah. Bujur ai di muntung Tuhan itu cuma Allah, di muntung. Tuhan ikam siapa? Allah. Tapi dalam hati bisi Tuhan sing banyakan. Api, api bisa mencucul, bisa memanasi, bisa membakar. Tuhan jua nita. Apa? Apabila sampai ke hati, berarti ikam meyakini tuh api itu memberi bakas. Sedangkan lah Allah bersifat jais, la tahsiru anil alamina tabi'ahu. Mungkin aja Allah, mungkin aja alam semesta kada memberi bekas dengan tabiat dirinya. Api sifatnya panas, membakar. Buktinya lo, Nabi Ibrahim kada membakar. Nah, sedangkan nyawa batuhankan banyak banar. Dalam hati nyawa tuh, duit Tuhan jua, lading melukai Tuhan jua. Nah, banyak banar bisi Tuhan. Batu karas, mun ditawak muncul dalam hati nih, Tuhan jua berarti sudah. Banyak bisi Tuhan. Allah apa? Tuhan jua. Nah, banyak Tuhan. Lawan Allah ini kada yakin, lawan batu yakin, batu ini nyawa bisa diutat. Nah, yakin kalanya. Tapi lawan Allah kada yakin. Lawan lading, nah lading ini nang karas, nah tetarakan mangga, balah mangga. Yakin kalo nyawa. Kenapa? Lawan nang kada pasti maka ya, maka yakin, lawan Allah yakin lah. Nah, ini masalahnya. Kenapa suara tadinding? Kenapa jadi tadinding? Kebanyakan dosa. Nah, kalau dosa entah. Sudah pasti Tuhan tuh bersifat 20 sifat sudah, napa ada lagi? Nang mustahil bagi Allah itu seorang, nang wajib, nang sifat wajib itu wajib ampun Tuhan, jangan diambil. Nang mustahil lalawanannya itu ampun kita. Ini kada, Allah ada, seorang ada jua. Dalam hati nih, belajar Allah bersifat wujud, Allah ada, tapi dalam hati seorang merasa ada jua. Nah, ambil ampun urang. Yang kedua jadinya, mana Allah jadi Tuhan, mana seorang dalam hati ada. Dua tuh, dua Tuhan. Allah bersifat basar, Allah nang malihat. Ya Allah, Allah nang malihat tentang. Dalam hati seorang pulang, seorang menonton TV, seorang nang malihat. Kan kedua jua pulang. Dua nang malihat, seorang Tuhan juga ada. Iya am. Balum lagi sifat jais diulah Tuhan, batu dengan sifat karasnya, bujur karas tu ikam Tuhan minta jadi Tuhan, manuhankan banda pulang ikam. Sedangkan benda-benda yang tadi tu sifat jais bagi Allah, bisa aja, bisa aja kada memberi, nah, api dalam Nabi Ibrahim dingin, onta keluar pada batu, nang nyata mustahil, mungkin aja terjadi. Nabi Soleh, batu keluar, onta keluar dari batu, asalkan itu tadi ini kada kaya apa seorang handak kawa yakin lawan Tuhan, punang selain pada Tuhan, selain pada Allah diulah Tuhan sudah. Nah, tadi besi sifatnya karas, nah, batuhankan karas sudah. Api sifatnya panas, nah, batuhankan panas dua sudah. Kalau banyakan apa, kebanyakan ingat apa Tuhan dalam hati, belum lagi diri sendiri nang diri Tuhan. Melihat TV, seorang melihat Tuhan jua. Nah, batuhankan diri sama manuhan batuhan diri sendiri. Nah. Banyakan bisi Tuhan nyawa. Itu karena nyawa jua. Satu, tauhid kada bujur. Dua, tauhid kada hafal. Katiga, tauhid kada diamalkan. Banyak. Lalu tadinding tarus. Selama tadinding, maka Allah kada memberi cahaya kayakin, nurul yakin, atau cahaya keyakinan. Cahaya keyakinan kada dapat ikam. Kenapa kada dapat? Karena ikam, nang ikam ingat bukan nang maha sebenar. Nah, lalu kada dibari. Coba nang ikam ingat dalam hati, nah, Tuhan nang sebenarnya, maka Allah membari lawan ikam. Ikam ni nang ikam ingat dalam hati ikam, diri ikam, diri ikam aja dibantu oleh Allah, Allah memberi keyakinan dalam hati ikam. Dah. Atau dalam hati ikam ingatan nang baapa-apa di ikam. Atau nang ikam ingat, amun kada baduit sakit kepala, amunnya wasi panas, amun api panas, wasi karas, itu ingatan kaya apa Tuhan handak membari keyakinan, mun ikam sudah bakeyakinan badahulu. Nah, kenapa jaku ja ini mun seorang jua sudah berkeyakinan badahulu, badahulu. Yakin badahulu, lalu amun akhirnya Mulai ikam kada ingat tentang. Selama ikam ingat Tuhan nang lain, selama itu jua nang lain tadi menjadi Tuhan ikam. Apabila selain pada Allah bertuhan, selain pada bertuhankan Allah, maka kadada nang kawanya, maka selain daripada Allah, apabila ikam bertuhan selain pada Allah, maka mintalah kepada Tuhan itu tadi. Ya nang balukaan, ya nang babinculan, ikam mamadahkan batu karas. Ikam tahu minta. Berarti kan maminta akan sifat karas batu dan mamuja berarti kan. Bukannya Allah nang maha karas, tapi batu menjadikan. Batuhankan, batuhankan batu sudah ikam. Sedangkan alam ini la ta'sir, mungkin aja bagi Allah. Nabi Ibrahim contoh, Nabi Saleh contoh, onta keluar dari batu, mengeluarkan nang hidup dari nang mati. Batu itu sifatnya mati. Nyata Tuhan kawa aja, kuasa aja mengeluarkan. Lawan nang Allah nang kuasa ini, kenapa kada nang lawan kuasa ini nang diyakinakan? Kenapa jadi manuhankan nang lain? Api, banyu, banyu sifatnya dingin, amun kapanasan berandam ka banyu. Batuhankan sifat banyu di, sedangkan banyu itu belum tentu dingin, buktinya banyu dalam panci dingin lah. Emang kurangnya tak panas. Nah, kaya itu jua diri nyawa, sudah jelas Allah bersifat 20. Kenapa 20 sifat ampun Allah dalam hati nyawa, ampun nyawa? Bah, nang baduduk nyawa, rasa ada. Kadada nang ingat bantuan urang, barabah, rasa nyawa nang ini tadi, nang kurus, nang lamak, nang beotot, nang bajalan, nang awak nang beotot ini. Nah, ingatan hati tuh kada ada ingat bantuan Tuhan. Makanya kita ini tadinding dan harus selama tadinding itu, selama itu jua Tuhan kada memberi keyakinan, bisi keyakinan, kada dapat keyakinan. Lalu akhirnya kaya itu pang sudah balawasan. Api memanasakan, besi melukai, batu mempinculi. Betul kada? Lalu nata kayu, takana gagaji, takana batis, luka. Kada ingat manyucul obat nyamuk, tacucul tangan, masak. Kan awal kaya itu aja ingatan. Lalu akhirnya handak maanu api kada wani, maanu gagaji kada wani, malukai tarus. Sorang jua, sorang jua nang bertuhankan, nang manuhankan itu kita. Masih untungnya tuh, apalagi ini kada nang bajalan aku, nang awak nang ini, awakku nang ngaranku nang ini, nang sifatnya otot beotot apa nah. Apanya dibari Tuhan hujan garing am. Aja Tuhan gak hujan aja musuhnya, kalah nang beotot kena hujan aja atau angin timbul kada kawa duduk lagi kan beotot tau. Batuhankan otot ka nyawa. Itu tak. Selama ikam maingatakan itu, selama itu jua Tuhan kada mambari cahaya keyakinan. Nah, sedangkan Al-Quran itu babunyi, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Batakarublah, baparaklah, baingatlah lawan Allah sampai-sampai, sampai kena Allah mambarikan lawan ikam cahaya ya yakin. Apabila dibari cahaya yakin, nah, selamat ikam. Lalu ikam kada batuhankan, kada ada lagi dalam hati itu batuhankan nang lain. Batu kada karas. Itu Tuhan kada mambari. Tapi selalu ingat pang dua Tuhan dulu. Jadi batu jadi utuh, besi jadi keropok. Kan Tuhan mambari. Bersifat itu kan sifat jais kalau ada nyawa manuhankan besi karas, batu karas, bincul, besi bincul balawasan. Kenapa? Karena itu nyawa ingat. Kalau nyawa ingatan tadi lawan kakasih hati, maka segala sesuatu selain Allah itu hukumnya Jais. Mungkin aja. Apabila ikam baparak lawan Allah, apa nang mustahil, apa nang mustahil menjadi mungkin. Tapi apabila ikam baparak selain pada Allah, nang mustahil tetap mustahil. Contoh, ikam ingatan nang baapa-apa diri ikam nah. Ya lah, ambil korek api, cucuk ka tangan ikam, dasar usah, ikam dasar batuhankan itu. Nah, itu masalahnya. Malatihnya lawas. Ingat, iya latihannya ingatan hatinya, latihan ingat. Barang siapa suka pada nang fana, ya kan? Apa kata-kata sekarang? 130, 21 tahun. 130, 30. Nah, kitabnya jalan kan? Nah, ya, 1, 30, mana tulisannya? 39, 31, 130, 143. 144, 161. Nah, ada nang menyembunyiakan ya. Supaya jangan anu, baca lagi baca. Bacanya bilang sakit kepala, punya mandangar, mun nang nyawa batuhankan nang selain pada Tuhan, harus sakit kepala. Atus, jangan, satu, 79, buah bantal kan, dalam kulkas kan, dalam panji kan, kitabnya bandak, dalam panji makanan mati, di bawah bantal gulingan. 29. Oh. Oh, ini 103. Ini 103 kan. Oh, terasi ini misalnya. Oh, ini nah. Oh ya, nah. Ya ini kan. Barang siapa ya nah. Dan barang siapa menghendaki akan jalan kepada keluar daripada dirinya. Nah, ya, sidin pulang. Siapa nang menghendaki, siapa nang berkehendak jalan supaya jangan ingat lawan tabiat dirinya, maka hendaklah diketahuinya bahwasanya urang nang ahlu thariq itu tiga bagian. Artinya dilatih. Jadi nang pelatih itu supaya menghilangkan keakuan diri. Nah, kita ini kan keakuan diri nih. Nang beduduk nih, aku nang ini, aku nang bangaran ini, nang awak nang kaya ini, nang sifatnya nang kaya ini. Itu kalau ikam nang hari-hari. Nah, lalu di sini barang siapa menghendaki jalan kepada keluar daripada dirinya, disuruh orang ini bertarekoh. Arti bertarekoh ini berjalan. Arti berjalan ini memaraki Tuhan. Dan jalannya ada tiga. Satu, segala orang abid. Nah, disuruh jadi hamba dulu. Ingatan ini lawan Allah, suruh jadi hamba, hamba Allah, bukan hamba nang lain. Ayo, ada kita tadi, ada kita tadi kan, ada kita ini banyak anu, hamba macam-macam, hamba batu, hamba api, alam, hamba begitu nasi, nasi manganyangnya, api membakar, kan itu kan nang hati ini ada, lalu akhirnya kita. Handaklah di sini ikam pertama bujur-bujur menjadi hamba Allah dulu. Arti bujur-bujur hamba Allah itu di dalam hatinya kita namakan tauhid. Arti ditanam tauhid ini ingatannya kepada tauhid. Arti tauhid ini ingatannya adalah 20 sifat itu. Supaya ingatan di dalam hati ini kadada timbul kepada diri kita. Nah, kita ini kada selalu timbul lawan diri kita, nang baduduk, nang bajalan, nang bamakan, nang bapander, nang nonton TV, nang mendengar musik, nang bahinak, seorang nang ngaran si ini, seorang nang awaknya nang kaya ini, seorang nang ini, ini, nang baca ini, ini tuh. Disuruh dulu jadi hamba, arti hamba ini kena. Hamba itu seperti wayang lawan dalang dulu. Siapa kawan? Situ aja tabilang. Duduk, ingat lah mati aku ini didudukakan urang, dibantu urang duduk, duduk. Nah, nang dimaksud urang ini Allah, Allah dalam hati tu nah, badiri kena. Nah, kada ingat pada waktu badiri, pada waktu pas badiri pada ingat pulang dalam hati nah. Aku dibantu oleh Allah, didiriakan Allah. Allah, tetap maka kaya itu jua. Pokoknya setiap apa-apa, walaupun satumat, satumat kawa ingat. Nah, pertama di sini jadi hamba. Hamba ini atau abid ini adalah segala urang nang muridun, arti murid ini urang nang menghendaki jalan akhirat. Arti jalan akhiratnya kaya ini, urangnya di dunia, urangnya di dunia, gawian luarnya di dunia, tapi urusan hatinya bukan lawan dunia, tapi lawan Allah atau lawan akhirat. Arti akhirat ini gaib, akhirat ini gaib kalau tak. Nah, kalau kita lagi di dunia, nang ngaran akhirat itu gaib. Mana mati tu hanyar masuk alam akhirat. Maksudnya sidin sini kena, awak ikam di dunia, ikam bagawi dunia, tapi hati ikam selalu mangingat lawan Allah. Allah berarti hamba Allah. Ada kita kada, awak di dunia, ingatan dunia jua, lalu hamba dunia. Baratan handak nyaman, ya lah. Handak baduit, handak baharta, handak ini, handak itu. Nah, amun urang mangarti tuh, Allah bersifat iradat, Allah menentuakan. Apabila ikam tahu Allah bersifatnya menentuakan, maka wajib beriktikad, wajib meyakini dengan hatinya bahwasanya nang memberi manfaat, mudarat, musibah, Allah. Disuruh banyak-banyak berdoa. Arti berdoa ini ingat lawan Allah. Allah, walaupun ikam bagawi dunia. Nang luputnya tuh, ikam bagawi dunia, dunia ini kan ikam pandangan ikam hidup gawi dunia, ikam digawi. Tapi ingatan hati, akhir, awak gawi dunia, hati urusan akhirat. Hati urusan akhirat ni, ya tadi ingat Tuhan tadi. Paling kurang satumat-satumat. Nang duduk, pada waktu duduk, ingat dalam, ingatakan dalam hati, aku ini diduduk, dibantu, didudukakan Allah. Nah, saya itu bah ingat dulu. Karena badiri pulang, badiri sejam, 1 detik barang ingat. Aku pang badiri dibantu oleh Allah, didiriakan, dibantu oleh Allah. Itu ingat barang sedikit. Kada kawa dalam sejam badiri itu 1 detik barang kawa ingat dalam hati. Latihannya tuh, itulah hamba. Nang ngaran hamba itu awaknya gawian dunia. Nang ngaran gawian dunia ini kan kita hidup di dunia, babaju gawian dunia. Nah, tapi apabila awaknya gawian dunia, tapi hatinya ingat akhirat, dihitung urusan akhir. Nang ngaran seorang hamba itu apa? Nang ngaran seorang hamba itu di sini inya dihidupakan di dunia urangnya, tapi hatinya ingatan, ingat lawan akhirat, tapi akhiratnya ingat lawan Allah. Maksudnya apa itu hamba? Apabila hidup di dunia, bagawi ingat duit, bagawi ingat sehat, nah ini hamba dunia malulu, luarnya sudah dunia, hatinya dunia jua. Nah, rugi banar lah. Urang nang kawa manghilangakan, kawa kaluar dari jalan kaakuan dirinya, satu, urang itu menjadi hamba dahulu. Arti hamba ini luarnya kita ini hidup di dunia. Tapi ya sidin nang ngaran hamba itu urangnya di dunia, tapi hatinya ingatan akhirat. Ingatan akhirat ni, arti akhirat ni adalah gaib. Arti gaib ni apa? Allah Maha Gaib. Selalu ingat lawan kakasih hati, walaupun satumat. Gantian duduk badiri, tauhid belajar. Kodrat, Allah bersifat kodrat, tapi kada ingat tarus. Allah bersifat wujud, kada ingat jua. Surang ada, rasa surang ai nang duduk nang baapa. Padahal belajarnya sifat wujud, Allah nang ada, Allah nang maadakan surang, bukan surang dengan ada. Nah, ini nang maulah jadi surang ni hamba dunia, bukan hamba Allah. Nang arti hamba tadi dalam hatinya ingat lawan kekasih hati. Kekasih hati ini pulang handak maminandui kekasih hati, belajar tauhid pang kuncinya. 20 sifat apa jais. Ini kata seorang rasa seorang, seorang nang bangaran ini nang baduduk, seorang nang bangaran ini nang bamakan, seorang nang bangaran ini sembahyang. Aduh, urusan akhirat saja. Awak ni lah urusan akhirat, hati pulang urusan dunia. Bah, awak sembahyang, tapi hati ingat nang sembahyang ni seorang. Kada ingat bantuan Tuhan, sedangkan seorang ini adalah alam semesta. Kita ini alam semesta, ma siwalah alam, selain pada Allah Ta'ala, itu dikatakan sebagai alam semesta. Gawian akhirat, tapi di dalam hati urusan dunia. Nah, itu artinya. Nang ngaran hamba, sedangkan ikam supaya kawa kaluar dari diri ikam, dari keakuan diri, satu, ikam bujur-bujur menjadi hamba Allah, hamba Allah. Paling uyuh ingatan, handak apa-apa disuruh membaca bismillah barang. Paling uyuh banar, handak berdiri bismillah, handak berabah bismillah, handak apa-apa bismillah. Bismillah. Itu uyuh banar sudah. Rasulullah tu mengajari, ibda'u bi bismillah, apa-apa disuruh babismillah. Babismillah, arti babismillah ini maksudnya gini, ikam apabila hati ikam kada kawa ingat, paribasanya tah. Paribasanya, mun sampai kada ingat jua, berarti banyak banar ikam bisi karak di hati, banyak banar dosa hati ikam tah. Sampai-sampai ikam kada kawa maingat nyata. Nah, jar Rasulullah ni, jar paling ingat, apa-apa disuruh membaca bismillah. Apabila ikam dasar bujur handak kaluar dari keakuan ikam, maka jadilah ikam sebagai hamba. Nang ngaran hamba itu gawian awaknya dunia, nang kayanya dunia pulang. Dunia pulang adalah dalam kubur kayanya. Dan di dunia ni, bentara, baduduk, barabah ni gawian di dunia ni. Belum lagi begawi, tapi hatinya ini selalu ingat lawan Allah, walaupun satumat. Kada sejam duduk, sejam kada ingat, sejam bapander, sejam kada ingat, sejam berdiri, sejam kada ingat, sejam bawa makan makin nyaman, makin kada ingat, guring makin nyanyak, makin kada ingat. Gimana itu? Jalan ya. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tutuhaan ini kada nang anu jalan ke. Ada yang anu di bawah ya injek. Injek terus, injeknya begini baginya. Tapi injeknya begini nyatakan aja. Mik ke kepala. Mik kuah. Ah, panas-panas di kepala. Makan tuh namanya mik keriting. Ada anak bini kemudian. Jadilah hamba. Nah, apabila ikam sudah jadi hamba, arti hamba ini hati ikam awak di dunia, awak gawian dunia, atau awak gawian akhirat, tapi hati selalu ingat lawan akhirat, hati akhirat ini lawan Allah. Lawan Allah, maingat lawan Allah ni, ya tadi kada kawa ikam ingat kecuali ikam pinandu lawan sifat 20. Apabila ikam kada tahu lawan sifat 20, lalu kada tahu. Nah, ikam baduduk sifat apa bagi Allah? Berarti Allah mendudukakan ikam sifat kodrat, Allah kuasa mendudukakan ikam. Berarti ikam kawa baduduk ni karena lawan sifat kodratnya Allah. Allah lawan ikam adalah mendudukakan, ingatakan dalam hati aku ni duduk dibantu oleh Allah dengan sifat kodratnya. Aku ke pasar, padahal kada ada tujuan handak ke pasar, timbul handak ke pasar, berarti ada yang begitu disambarakan Tuhan dengan sifat iradat. Allah adalah menentuakan, tidak terpaksa. Bukan seorang yang menghendak, kayaknya lah, asa asik makan, asa asik makan, timbul dalam hati rasa handak ziarah, anjau barang lah hanya sangkut pautnya. Jadi hamba dulu di sini. Apabila ikam handak kaluar dari keakuan diri ikam jadi hamba, jadi hamba ini paling uyuh banar tuh deh. Uyuh banar 2 tahun atau sampai ikam mah. Nang ngaran amba ini sampai mati tu pang nah. Ada bertahun-tahun lagi, yang jelas tu nang ngaran amba ini ikam lawan patuanan lah. Maulah antara raja lawan patuanan jauh. Selama kada jauh itu, selama itu parak. Apabila ikam kada merasa parak, berarti ikam nang merasa jauh. Apabila ikam nang merasa jauh, berarti ikam lain. Berarti ikam itu lain, anu, lain rakyat, lain hamba dari patuanan. Jadi sorang aja mengintip diri sorang, rasa jauh kah lawan Tuhan, rasa ingat diri sorang tarus kah, rasa ingat bantuan urang kah? Nah, apabila rasa ingat diri sorang tarus, berarti sorang ini banyak-banyak dosa, banyak-banyak lagi, banyak-banyak istighfar lagi, ya Allah, astagfirullah, ya Allah, ulun kada tapi kawa ingat, hapus dosa, astagfirullah, dosa di hati, astagfirullah, nah, supaya ibarat banyak, ibarat tahi talinga tadi korek-korek jua. Ipak tahi talinga sudah. Apabila ikam sudah kawa jadi hamba, lalu ikam itu benaik pangkat menjadi urang arif. Arif ini jadi urang nang pinandu. Kanapa jadi pinandu? Karena sudah melalui kedudukan seorang hamba. Hamba tadi kan kaya inilah gawian awak di dunia, hatinya selalu ingat lawan Allah. Dikarenakan sudah kawa ingat, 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 ingat tarusnya, ingat tarus. Kada jadi ingat karena kaya ini. Ujar Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadzkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun. Fadzkuruni adzkurkum." Ujar Allah, ingatlah diri ikam akan aku. Apabila ikam gawian nang ingat aku tarus, fadzkuruni adzkurkum. Ikam dulu jar Tuhan maingat aku. Apabila ikam malatih selalu maingat lawan hati ikam lawan aku, aku bantu ikam maingat aku. Sorang dulu malatih. Kada mau pang Tuhan, aku ingat kayapa? Kada kawa, ikam dulu jar Tuhan. Fadzkuruni adzkurkum, ikam dulu malatih. Hanyar jar Tuhan, aku bantu. Apabila Tuhan membantu, ya nang kawa ingat. Sedangkan orang nang ngaran hamba tadi, gawian awak di dunia, makan di dunia, beribadah di dunia, tapi hati selama apa nang digawi tadi, hatinya selalu ingat, walaupun satumat-satumat aja. Nang kaya urang sembahyang, berdiri betul, ingat Allah menyediakan bantuan Allah, membaca Fatihah, ingat bahwasanya kau membaca adalah bantuan Allah, ruku, ingat, nah, kaya itu, kalau satumat, walaupun satumat, satumat, sembahyang tu satumat, satumat, ya Allah, berdiri satumat, ruku satumat, sekadar tumakninah, tumakninah, baca Fatihah aja nang lawas satu surah. Ya, nang lainnya satumat, satumat, sujud, nah, ingatkan lah bantuan Allah. Tidak, satumat ya Allah, nah, itu aja nah. Dalam 10 menit itu paling berapa detik kada ingat aja nang kaya itu. Ya kada kawa jua, rugi pada hidup. Sudah mati mas bayang, mana bulik? Ya ada tayangan lah. Banyak peranakan bebidara. Allah. Ayo bangun handak bulik, bah mati handak bulik aja lagi rohnya. Takutan, takutan bapisah. Kalau pina bini, kalau pina bini balaki pulang. Ampun tu bang, ya Obama, oh, menangis dalam kubur menang bini kawin. Aduh, maka bini laki ada nih, bini tamu pada sorang. Ganggesam ya Obama pamakaiannya. Ganggesam mau udah kendaraan. Orang ya Obama, api, maapi dua kendaraan. Nah, ada nih banyak ganggas. Seperempatnya kada itu parakan. Oh, Obama. Apabila ikam sudah kawa jadi hamba, ada yang hati kawa ingat, kalau satumat, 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 nah itu nang melatih ingat tu ikam dulu. Ruku ingat, apa ingat, ingat. Lawasnya masanya ini kada sehari dua, kada sekali sembahyang, masa tahun, 2 tahun, 3 tahun, kaya itu terus ikam latihan, akhirnya ingat salah, ingat selalu jadinya. Ini ikam jua, apabila ikam basungguh-sungguh maingat, dibantu Tuhan. Fazkuruni azkurkum. Ikam dulu, apabila ikam bujur-bujur, aku bantu, jar Tuhan. Amun ikam sapanggal-sapanggal, kaya itu jua aku. Ana inda zanni abdi bi. Aku, jar Tuhan, samping sangkaan hambaku. Mun ikam basangka tapi aku kada maingat, aku kaya itu jua, saparuhnya jua bantu. Mun ikam basangka bujur-bujur, aku bantu, jar Tuhan. Fazkuruni azkurkum, bujur aja palihan muntung ikam, bujur aja palihan hati ikam nang ingat lawan Tuhan. Padahal ikam ujung-ujungnya, jar Tuhan, aku jua nang maingatan. Kan? Amun aku, jar Tuhan, badahulu maingatakan, manja kena manusia nih. Handak batolong, handak lawan Tuhan tarus, Tuhan. Kada usaha lagi kena. Sedangkan ngaran manusia ni kan ada usaha. Usaha, nah, ini kan timbul nang kaya maksud. Nah, ikam handak tahu urang nang kada usaha dalam surga lah. Urang dalam surga tu adalah usaha. Ada handak makan, garatik hati aja. Itik, ada itik di hadapan. Handak pakai ranjang, ada ranjang. Di dunia umpamanya patuk guring nang dipan bapapijit. Amun saya nang bulu, anu, bulu unta, tilam, tagaratik dalam hati, aku Tuhan yang bahari nah, kada suah guring tilam nyaman. Aku handak unta bulunya, balum tuntung lagi garatik hati. Ada. Nah, itu surga orang masuk. Nah, mun ikam handak nang kaya itu, ada, walaupun ikam kada mahadang mati, ada. Yaitu surga dunia. Surga dunia, surga dunia tadi kaya apa? Ya, tadi itu pinandu lawan tu. Amun ikam jadi hamba Tuhan, bujur sudah. Ikam dasar bujur jadi hamba Tuhan, toh. Arti hamba Tuhan ini kaya ini. Hati ikam ni selalu kawa ingat. Sambil barabah, sambil duduk, baca Quran, nonton TV, kawa tarus ikam latih jadi ingat. Sampai apabila ikam bausaha, jar Tuhan, aku bantu. Ikam bausaha handak ingat tarus. Dasar aku ingatakan salah ikam. Lalu ingat, imbah sudah ingat tentang yang ngarannya. Jadi arif, arif, arti arif ini pinandu. Lalu akhirnya ingat. Nah, pinandu, aku pinandu urang balawasan. Apabila sudah pinandu, inilah nikmat nang paling, oh, nikmat dunia dan akhirat itu satu aja. Ada kita di dunia ini kalau betakun, dunia nang anu nikmat nang paling nyaman tu apa? Jadi bubuhannya surga. Surga ini pulang mahadang mati. Minta ke surga ditimbai. Bisa lipat. Lipat di 2 kilan, dan 2 kilan aja lipatnya. Jahanam, Bang. Nah, masuk surga. Ujarnya di surga nang paling nyaman. Imbah masuk surga pulang napa? Batakun ai lawan bubuhan malaikat. Ujar Hajir, aku surga paling nyaman dah. Aku di dunia kada babini, abahku kada kawa mambiniakan. Bidadari aja. Itu jar Hajir. Nah, jar Tuhan, karena ikam masuk surga, ini pang janjiku, sapuasnya ikam. Kada pada batingkau. Hanya masuk kamar normal, bulik bajalan. Kada nang masuk minum jamu, kaluarnya batingkau, kada. Hanya kada bauyuhan, kada bahabisan banyu. Sakalinya apa? Muyak, muyak. Kawa nang kaya itu jaga uyan, nyawanya kawa kaya itu aja muyak kada. Muyak. Nah, makan ada, muyak jua akhirnya. Kawa nang ini hanya makan. Nah, muyak, lalu batakun, nikmat nang paling gonol di surga ini apa? Lalu ujar penjaga surga ada, yaitu malihat, mamandang lawan Allah. Apabila mamandang lawan, ujar urang, nikmat nang paling gonol tu surga, itu ujar nyawa. Ujar Rasulullah, nikmat nang paling gonol pang di surga tu, umpama sudah masuk surga tu apa, Tuhan? Nang paling gonol, ujar Rasulullah, nikmat nang paling gonol di surga adalah kawa mamandang lawan mamandang Allah Ta'ala. Apabila mamandang lawan Allah tu dalam surga tu, nah, ini kan dalam surga kawa mamandang Allah. Kanikmatan surga tu kada tabayang lagi di kepala nih. Sedangkan surga aja paling nyaman sudah, paling harat. Bahwa Rasulullah bersabda, nang ngaran surga tu apa? Ma udjunun sami'at, sesuatu nang kada suah didangar kanyamanannya, itulah surga. Ma ainun ra'at, dan sesuatu nang kada suah dilihat kebaikannya di dunia ni, kalau gunung ada sasangannya. Nah, surga tu alah pada itu. Dan sesuatu nang kada terlintas di hati, itulah surga. Kalau kepikiran masuk surga, sembahyang berapa nah? Imbah masuk surga jua belum muyak. Nak makan ada, makan dalam surga itu kada ada bebeol-beolannya lagi. Sakit parut kada ada, nak makan kah, nak minum kah, sepuas-puasnya, kada mau tabahera. Ada kalau kita bahera, baanum kada, batuha kada, gigi kada bapaculan. Nak makan onta kawa di situ. Tapi pulang apa? Muyak. Kaini aja hari-hari dalam surga nang kaya nyawa nih, banyak bisi duit. Bingung mahabisakan. Hari-hari makan ayam, daging, ujungnya stroke. Ada bisi duit, Pak. Jadi jar Rasulullah, apa nang nikmat nang paling banyak tu dalam apabila masuk surganya adalah memandang lawan Allah. Memandang lawan Allah tu maka melihat di surga lawan mata. Apabila sudah terpandang lawan Allah, seluruh kenikmatan surga itu kalah. Kalah. Nang kaya ikam tu. Nah, babinian sing bungasan. Oh, kada ingat lagi dua nang apa-apa, no. Bini di higa gin mangibit. Tulak ka pangantin dua bini, ada malihat babini nang uma mata tapaling-paling, uma kapiting bini kipit banar. Kada marasa lagi di higa bini gara-gara malihat babinian terpana pandang. Nah, ujar Rasulullah, nah, amun ikam handak malihat Allah di surga, di dunia badahulu. Apabila ikam di dunia kawa memandang Allah, dan di surga itu jua. Apabila ikam di dunia kawa, itu ngarannya surga dunia. Nah, surga dunia sudah. Maka apabila surga dunia itu, nang kaya apa surga akhirat? Hati bergeretik ada. Tapi tadi sebelum jadi orang arif billah atau jadi arif, jadi hamba dulu. Hati hamba ini dilatih apa hati? Hati hamba ini latihan. Awak ini dilatih. Artinya hati ini dilatih, duduk berdiri, bayang apa ini latih, melatih hati ini ingatannya lawan 20 sifat nang wajib, 20 sifat nang mustahil, satu nang jaiz, 41, satu nang jaiz pecah menjadi 10, jadi 50 apa 50 keyakinan itu nang menjadi timbangan dalam hati. Melihat besi dalam hati, timbang lawan sifat jaiz. Nyata, enggak ada. Nyata. Coba ini daftar karun dosa kita, ibu bapak seluruh keluarga kita diampun Allah, dan mudah hajat-hajat dunia akhirat Allah, dan yang mudah-mudahan seluruh iman nanti pun muslimat, dan mudah-mudahan lagi Allah memberikan paham lawan kita, mudah-mudahan lagi berangkat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surga dan untuk berdawas bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa qadana fi ma anta wa qadana fi anta wa qadana fi anta. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidaytika kama nawwarta al-arda bi nuri syamsika abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Rabbil alamin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.